Ti Henesis Kapitulo 1. Henesis Kapitulo 1, versikulo 26, aging ganay ti versikulo 28. Ket ti Diyos kinunana, aramiden tayo kuma ti tao iti ladawan tayo, kas kaasping tayo. Ket iturayan da kuma, dagidig ikan ti taaw, ken dagiti tumatayad ka dagiti langit, ken dagiti animal, ken ti amin adaga, ken dagiti amin nga agkarkarayam nga aguy-uyas iti rabaw ti daga. Ket ti Diyos pinarsuana ti tao akaladawan na metlaeng. Iti ladawan ti Diyos pinarsuana ida alalaki ken babae. Ket ti Diyos binendisyonan na ida, ket ti Diyos kinunana kadakwada, agbunga kayo ket agadu kayo ket punwenyo ti daga, agbalin kayo nga apo ken kuana, ket iturayan nyo dagiti ikan ti taaw ken dagiti tumatayab kadagiti langit. Ken amin nga parsua asibibiyag nga aggaraw iti rabaw ti daga. Tultuloy ito yung adalen, nga ti Biblia ket pudno. In parangko dagiti kinapudno, kas ehemplo ken mangilawlawag nga ti Biblia ket libro dagiti sasao ti kinapudno. Tapno nalawag, ti panagadal tayo, aramadan tayo ti panamarswa nga example. Ti Biblia kunana nga ti Dios, pinarswa na ti lubong, ken naamuan tayo met nga ti pan nakaparswa na ket scientific ken logical. Nakita tayo met dagiti na dumaduma nga paset ti Biblia, anang ilawlawag tapno may demonstrar nga ti Dios, pinarswa na ti lubong, babaen ti sauna. Ket ti sauna isu ti linteg ti nature. Ita nga aldaw, kitain tayo pa'y dagiti adu nga ehemplo nga mangibaga, nga ti Biblia isu ti sao ti Dios, nga libro ti kinapudno. Mapantayoy ti sabali nga saludsod. Apay nga pinarswa ti Dios ti lubong. Ti umuna, kaslaawan, ti partikular nga rason, no apay at ti Dios pinarswa na, ti lubong ken no apay paylaeng, ang nagpakarigat anang aramid, kadagito'y amin nga banbanag. Dagiti tattao akas ken ni Nietzsche, nadlaw da nga adadakkel, ang nagdudumaan dagiti babaknang, ken dagiti napanglaw, dagiti natanok, ken dagiti nababa. Awan kano ti justisya, so nga kunada kasano kung mga adda Diyos. Kunada nga no ti Diyos ket pudno nga adda, ken pinaraswa na ti lubong, awan kano kumangarod, dagiti kinakilo, ken kinadakes, iti daytoy nga lubong. So nga kunada, di dapat ti Diyos. Ket iti udi na, kunaendan nga awan, nga talaga ti Dios. Nalabit na dumamit kada kayo kitkitain na ti sitwasyon, ti agda mga lubong ita. Dahil lubong nga nakaluban, tinakaro nga sipnget idi. Kit nagsidao ka no ape nga pinaraswa, ti Diyos ti kasta nga lubong. Nalabit, dagiti napalabas nga panawen, ket kastuimet, dagiti adda iti kapanpanunutam. Pinanpanunot ko met, nga adadakkel nga posibilidad, nga iti agdama ket agkamali dagiti manurat, akunada, saan ang masungbatan dayta, ken kunada, di tayo ammo, no adda Diyos, wenno awan. Addaan ti tao, ti kabukbukudan ng ideolohiya, panagrasrason, ken aktibo a panunot. Awan dagitoy kadagiti animal. Masirib ti tao, ken pagtakderan na, ti patyen na. No agbiag ti tao, iti kasta nga kasasaad, iti daytoy agdama nga lubong ket mapanen, ken ni patay, isu ka din ti patingga, ti biag na ken awanen ti sabalipay. No kasta ti rason, apay paylaeng nga ti tao, ket adaan iti kasya kapanunutan ken ideolohiya. Amok apadpadasem ti agbiag asursurutem, ti kuna ti konsensyam, ken ikarkarigatam met, nga biruken, ti kayat na nga sawen, amin dagitoy. Kas pagarigan, agbirbiro kak, akan kanayon. Ngem awan na biro kak, kalpasan na matayak, anya nga rod dito kun kuna tayo nga biag. Damagin tayo, iti Diyos, ti sungbat dagitoy nga saludsod. Dagiti panpanunot tayo,
Napnuan kadagiti sa ludsod. Nalabit damagan nyo ti kastoy. Sungbatan nak nga ta ti Diyos. Ti sungbat ket addada amin iti Biblia. Maawat tayo ti sungbat ti Diyos, manipod kadagiti binulong ti Biblia. Apay nga ta, pinaraswa ti Diyos ti lubong. Adda apagisu a rason, ken sigurado unay nga rason, no apay at ti Diyos ket pinaraswa na ti lubong. Basahin tayo ti 26 ken 27. Ket ti Diyos kinunana, aramiden tayo kuma ti tao iti ladawan tayo, kas kaasping tayo, ket iturayan da kuma dagiti ikan ti tao, ken dagiti tumatayab kadagiti langit, ken dagiti an animal, ken ti amin a daga, ken dagiti amin nga agkarkarayam nga aguyuyas iti rabaw ti daga. Ket ti Diyos pinaraswana ti tao akaladawan na metlaeng, iti ladawan ti Diyos pinaraswana ida a lalaki ken babae. Adda idin ti Diyos sakbay ti lubong. Sakbay ana paraswa dagiti bitbitwen. Sakbay ana paraswa ti amin nga da dito'y lubong, adda idin ti Diyos. Kas kinunak idi, adda dakkel at tarigagay ti Diyos iti puso na. Ket daytoy nga tarigagay, nagbalin daytoy nga disenyo wenno maysa nga plano. Ket ti Diyos dinesisyonan nan nga paraswaen ti lubong tayo. Dagiti bersikulo nga intayo binasa, ket naglaon dagitoy ti desisyon ti Dios. Kunana ditoy, ket ti Dios pinaraswana ti tao akaladawan na metlaeng, iti ladawan ti Dios pinaraswana. Ti ladawan ti Dios. Awan pa kay naigan daytoy, iti pisikal nga langa, dagiti tattao. Gapot ti tao, ket naparswa iti ladawan ti Dios, daytat mga ramid nga adda bagina nga naespirituan. Kastamet, nga ti Diyos inaramid na ti tao akaladawan na, tapno ti tao agbalin a representante ti Diyos, ken iturayan na, dagiti amin nga adda, aparswa dito'y lubong. Ket iti bersikulo 27 kunana, pinaraswa na ida a lalaki ken babae. Manipod iti dayto nga bersikulo, makita tayo ti kapanunutan ti Diyos. At darumswa nga sa ludsod, apay nga ta nga saan laeng alalaki, ti inaramid ti Diyos. Apay nga ta nga addapay, pinaraswana nga babae. Adadakkel nga makagapo, no apay. Anyat kayat na nga sawen ti kaladladawan ti Diyos. Ti ladawan ti Diyos, ket isu ti espiritu ti tao. No naparswa tayo, akaladladawan ti Diyos, ti espiritu tayo nga adda kada tayo, adda pakaipadaan na, iti kababalin ti Dios, ket daytoy nga kababalin, adu, ken masarakan ida iti uneg tayo, iti ladawan ti Dios. Kas na ibagakon, adu dagitoy, akababalin, nga may maysa, ti kasasayatan, iso ti ayat. No kitain tayo iti unang Juan, Kapitulo 4, iti bersikulo 8, kunana iti kastoy, ti Diyos isut ayat. Ti Diyos isut ayat. Dagitoy nga sasao ti Biblia ket napategda launay. Idi naparaswa ti tao iti ladawan ti Diyos, inawat na daytoy a kababalin nga isut ti ayat iti akinuneg a kinatao na. Daytoy ti makinuneg a kinatao nga adda iti tao. Ngem saan laeng nga tao ti pinaraswana iti prinsipyo ti ayat. Uray dagiti animal, ken dagiti amin ana paraswa, napaaddada babaen iti ayat. Daytoy a prinsipyo ti ayat, ket masarakan pay, iti lubong dagiti mula, ken dadumapay. Dagiti uyukan, mapanda ka dagiti sabong, agsipsip da iti nektar, tapnon agbalin nga diro. Iti kastoy, maideket kadakwada ti polen, ket maiyakar kadagiti sabsabong. Iti daytoy nga wagas, dagiti sabsabong ket ma-fertilize da ket agbunga da. Amin amulmula, ken an animal ket naparsuada, nga lalaki ken babae. Kastamet ti tao naparsua, nga lalaki ken babae. Mainaig amin dagitoy, iti pisikal nga panangiparik na, may panggep iti ayat. Ngem ti tao masapulmet, nga mangted ken umawat iti ayat.
Basahin tayo ti Genesis Kapitulo 2, versikulo 18. Ket ni Jehovah Dios kinunana, saan anasayaat nga agmaymaysa di tao, yaramidak to ti katulungan na ang maitutup ken kuana. Kunana ditoy at ti Diyos mangaramid iti katulungan ti tao, gaputa saan nga nasayaat nga agmaymaysa. Isu nga pinarsuan na ida a lalaki ken babae. Ngem apay ngamin nga saan nga nasayaat nga agmaymaysa ti lalaki. No ti tao ket agbiag nga agmaymaysa, naliday saan kadi? Ti Diyos pinarsuan na ni Adan ti imuna nga tao. Agmaymaysa nga awan kadwana. Ngem, nakita ti Diyos nga saan na nasayaat nga agmaymaysa isuna. Nangaramid nga rod ti katulungan na isu ni Eva nga nagbalin nga asawa na. Agsubli tayo iti napateg nga saludsod. Apay at ti Diyos pinarsuan na ti tao. Masapul unay nga laglagipen tayo, akan kanayon nga ti Diyos isu ti ayat. Ket gapu ta isu ti ayat, uray isu masapul na, ti mangawat iti daytoy idijaya na nga ayat. Masapul nga talaga ti Dios, ti mangawat iti ayat na. Ti Biblia ibaga na nga ti Dios ket Trinidad, Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. Narigat ang maawatan, ti Trinidad isu nga jakpelaeng unay ilawlawag, analaing ita ngem adalaeng may maysa nga Dios, adalaeng may maysa a Dios. Ti ayat isu ti kasasayaatan a kababalin ti Dios. Wenno ti Dios mismo isu ti ayat. Ti kinapudno adda kayo ket si bibiyag ana iparangarang iti biyag nga adda iti unegyo saan kadi? Ket iti uneg dayta a biyag adda na isal sa lumina, unay nga banag, nga awan sa bali no saan nga ti ayat. Daytoy ti rason nga ti sibibiyag nga tao ket masapul na, ti kasarsarita na akanayon. Ken agsao nga sitatakneng ken masapul na ti pangiburayan na, iti ayat na. No saan na ang maiburay ti ayat na, awan to ti kay papanan ti biyag na, di nan tumarik na ti pateg na. Adda panggep nga talaga ti Dios ti panang parsuana ti lubong. Amuyon na niya dito nga panggep ti Dios. Ti Dios nangaramid iti kadwana nga umawat iti ayat na. Daytoy ti gapuna nga ti Dios pinarsuana ti tao iti ladawan na tapno adda umawat iti ayat na. Ti lubong a pagbibiyagan tayo ket saan nga daytoy ti inplano ti Dios a pagtaengan tayo. Ti talaga apanggep ti Dios nga aramiden ket maysa nga perfecto ken kapintasan nga lubong. Lubong anapno ti ayat, kastoy ti kayat ti Dios. Ngem ita sinirek ni Satanas ket adda nga kanayon alaped iti trabaho ti Dios. Adda dita nga mangbalbaliktad kadagiti suamin nga banbanag. Saan nga kastoy ti kayat ti Dios apag naedan tayo. Kas ti kinuna ni Nietzsche, daytoy lubong awan kinasayaat na, ken awan hustisya ti adu nga banag, napno iti kinadakes. Ngem paset daytoy iti proseso. Maawatan tayo kung mga nainbag, tanapateg daytoy abanag. Kastoy ti lubong nga ayan tayo ita. Ditoy adda agnanayon nga napalabas, ken agnanayon nga masakbayan. Daytoy ket agnanayon met daytoy. Ti sabali nga pannao, daytoy ti panawen ti pakasaritaan ti sangkatawan. Iti daytoy a panawen ti panangipatungpal ti Dios ti proseso ti plano na apanang parsuana ti agnanayon perfecto ken kapintasan a lubong ti ayat. Parte pay laeng daytoy ti proseso ti panamarswa. Ti lubong ayan tayo ita ket saan nga agnanayon. Saan nga mabalin nga agnanayon. Daytoy a lubong ket isu ti proseso apanang parsuana iti agnanayon ken kapipintasan a lubong ti Dios. Ti panamarswa ti Dios ket talaga nga saan pay analpas. Uri ita adda pay laeng dagiti ubing a mayanak. Dagiti mayanak nga ubing ket naparswa damet. Baro nga bitwen ket mayanak da pay lang, paset amin dagitoy ti agtultuloy nga panagparswa. Uri daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo ket adda pay laeng iti proseso ti panakaparswa.
Anya ti lang ti perfecto alubong ti Dios. Masarakan tayo ti sungbat dagitoy nga saludsod, babaen ti panang lukib tayo, iti Biblia tayo. Lukiben tayo, ti maudi nga libro, ti Biblia. Dahito'y ket libro, ti Apokalipsis, Kapitulo 21, versikulo 1, ken 2. Dahito'y nga libro, ket masarakan iti ungto ti Biblia. Apokalipsis Kapitulo 21, versikulo 1 ken versikulo 2. Ket nakitak ti maysa a langit a baro ken maysa a daga a baro, taday diim muna a langit ken daydiim muna a daga na palabasdan, ket ti baybay awanen. Ket nakitak ti santo a syudad, ti baro a Jerusalem, abimaba manipod langit nga aggapu iti Dios, ana isagana akas lamay sa anobya an arkosan a maipaay iti nobyo na. Kunana ditoy, nakitak ti maysa a langit a baro ken maysa a daga a baro. Daytoy baro a langit ken baro a daga ket sumaruno iti agdama a langit ken daytoy a daga. Ti baro a langit ken baro a daga isu ti agnanayon a langit nga isu a kayat ti Dios nanipod pay idi punganay ti agnanayon a langit. Ket nakitak ti maysa a langit a baro ken maysa a daga a baro, tadaydiim muna a langit ken daydiim muna a daga na palabasdan, ket ti baybay awanen. Kinunak idi nga maamuan tayo nga umay to ti oras nga dayto nariribok nga lubong aglabas ken mapukaw to. Kas naibagakon idi damo. Dagiti nagado na gingined isut pagilasinan toy daga ket saan anatibker ti pundasyon na. Ti init ket bola nga apoy ket ininot met nga maawan ti pudot na. Ngem sakbay nga maawan ti pudot na saan tayton nga si bibiyag ditoy daga kadayta a panawen. Adda pagpatinggaan daytoy lubong. Saan nga mabalin nga di agpatingga daytoy lubong. Laglagipen tayo met nga toy lasag tayo. Adda met pagpatinggaan na. Agpatingga toy lubong tayo. Mapasamak to daytoy, intun dumanon ti panungpalan ti lubong. Paset daytoy ti orihinal a plano, ti Diyos nga daytoy agdama nga lubong tayo, ket wagas, tapno ti kasta, magunudan tayo ti agnanayon nga lubong ti Diyos. Ti versikulo 2 kunana, ket nakitak ti santo a syudad, ti baro a Jerusalem, abimaba manipod langit nga aggapu iti Dios, ana isagana akas lamaysa a nobya, ana arkosan a maipaay iti nobyo na. Kas ti ammo tayon nga ti Jerusalem, isu ti capital city ti Israel. Ngem ti Jerusalem, ket simbolo ken aniniwan ti banag nga di pay nagparang. Daytoy ket isimsimbolo na nga ti Jerusalem isu tinaragsak ken agnanayon nga langit. Kunana ditoy, ket nakitak ti santo a syudad ti baro a Jerusalem abimaba manipod langit nga aggapu iti Dios ana isagana akas lamay sa anovia ana arkusan a maipaay iti nobyo na. Anya a klase nga relasyon ti adda iti nagbaitan ti nobyo ken ti nobya. Agayan ayat saan kadi? Ti relasyon ti nobyo ken ti nobya, ket saan nga ti bado da, panakaornos ti buok, wenno na nga to nga adal, ti pagbasaran. Ti relasyon da, ket natarnaw ken napudno, unay nga ayat. Anya nga rod daytoy agnanayon nga langit, isu ti lugar nga ayan tinananay nga ayat, lugar ti perfecto nga ayat. Kitain tayo ti versikulo 3 ken 4. Ket nangeg ko ti may sa adakkel at timek ang naggapo iti trono ng agkun ko na adtoy ti tabernakulo ti Diyos adda kadagiti tao ket isu magipagnaedto kadakwada ket isudan to dagiti tao na ket ti Diyos met laeng addanto kadakwada a Diyos da ket punasen nanto ti amin aluluwa kadagiti matada ket awanton ni patay ket awanton met tendi sa ibek wenno sangsangit wenno rigrigat tadagiti immo na abanbanag na palabasdan. Kunana ditoy ti tabernakulo ti Diyos adda kadagiti
tattao. Ken ti Dios met laeng addanto kadakwada. Daytoy ti lugar nga ti Dios ken ti tao ket agkadwada nga agtaeng. Kasano a mapasamak amin dagitoy nga banbanag. Daytoy ito ti lugar nga ti ayat ti Dios ket naananay ton kadagiti tattao. Ngarud ti Dios ken dagiti tattao ket nawayadan ton nga agkadwa ken aginnayat iti tumunggal maysa iti dayta nga lugar. Kunana ditoy ket punasen nanto ti amin alulwa kadagiti matada ket awanton ni patay, awanton ti matay ket awanton metten ti sasaibek wenno sangsangit wenno rigrigat. Di na inaramat ti adu nga sao. Ngem kunana ditoy awanton ti gubgubat, awanton ti gurang-gura, awanton metten dagiti bisbisin. Nakasaysaya aton daytoy nga lugar. Panunutin tayo man daytoy. Ti Diyos ket perfecto ket daytoy lubong a parsuaen na saan akas ti lubong a pagbibiyagan tayo. Ti kayat ti Diyos ket daytoy naan-anay naragsak ken natalna nga lubong. Dayta naan-anay ton nga lubong, awanton ni patay, awanton saksakit, awanton ti bisbisin, awanton ti gubgubat, awanton ti aggaapa, ken awanton ti basol, naan-anay to ang lubong dayta. Naan-anay ang lubong ti ayat, awan gurang-gura, awan gubgubat, awan met ti basol. Dagitoy ket wagas ti Dios tapno maaramid na ti perfecto a lubong ni ayat. Kinamaag nga rod no kumita tayo laeng iti agdama nga sitwasyon kas tinaramid ni Nietzsche nga imbagana nga ti Dios ket saan apatas. Maysa a kinamaag no padasem arukoden ti di marukod apan panunot ti Dios. Pagsasauam ti Dios iti kastoy ken kasjay aging gana iti kaykayat mo, kunada pay nga di nalinteg ti Dios. Nasayaat nga tati kasjay. Uray agtitipon ti panunot ti amin at tao dito'y lubong, di dan tumabalin nga mapantayan ti panunot ti Dios. Imposible ti kasjay, saan kadi? Madaman ti Dios, aparaswaen, tinaragsak, alubong babaen, iti nakaskas daaw ken nangato apan panunot ti Dios. Ngem ti problema saan ang makastrek ti tao iti agnanayon alubong ti ayat kas iti tarigagay na nga agbiag ijay iti agnanayon. Kasano ang makastrek ti tao iti lubong ti ayat. Masapol nga mailasin ken maawatan na ti ayat ti Dios. No maawatan nan ti ayat ti Dios, mabalin nan ti sumrek iti lubong ti Dios. Apay nga imay ni Jesus dito'y lubong. Amuyo kadi ti plano ti Dios no apay nga imay dito'y lubong. Iti Juan Kapitulo 3, versikulo 16 kunana, takas talaunay di panagayat ti Dios dito'y lubong nga inted na ti anak na nga bugbugtong tapno amin amamatiken kuana saan amapukaw no diket adabiyag na nga agnanayon. Ni Kristo Jesus isut ayat ti Dios. Ni Kristo Jesus isut na iparangarang dito'y lubong akas nangibagi iti ayat ti Dios. Babaen di panakatay ni Jesus ijay cross na iparangarang ti ayat ti Dios kada tayo. Natay ni Jesus ijay cross ngem kalpasan ti talong aldaw nagungar manen. Anya di kahit asawen daytoy. Iti daytoy apasamak ket isut mangipakaam mo tapnon maawatan tayo ti ayat ti Dios kada tayo. Adu dagiti at tao nga adda dito'y lubong. Nakaad-adon dagiti at tao dito'y lubong. Ngem dagiti makaawat iti kinapudno iti ayat ti Dios. Dagito'y laeng dagiti nakasagana nga sumrek iti agnanayon nga lubong ti ayat ti Dios. Daytoy titurungen ti pakaistoryaan daytoy agdama nga lubong nga pagbibiyagan tayo ita. Banag anapateg amasapul nga amwen tayo analaing. Anyat kay papanan ti pakasaritaan ti tao. No agpanpanunot ti tao, kunkunana iti bagina. Apay nga ta nga daak dito'y lubong. Ngem uray kasanot ayat na, ang mga mutisungbat di nanto masarakan. Apay asibibiyagak, sa anak anayanak, gapot takayat ko. No diket dagiti naganak kanyak, ti makagapo no apay nga nayanakak. Da kayo ngay,
Amoyo ti rason no apay nga sibibiyag kayo dito daga? Uray anyat araramidem saan munto nga ammo. Ngayon na maamuam ti kaipapanan ti pakasaritaan ti sang katauan, mabalin mo nga maamuan, ti kinapateg ti bukod mo nga biyag. Ti kaipapanan ti pakasaritaan ti sang katauan ket napateg unay. Amuyo? Dagita biyagyo, makita yo kadi ti kinapateg na? Nayanak kayo, iti kalpasan di sumagmamangunatawen, nagbasa kayo, iti elementarya, iti high school, iti kolehiyo, nagtrabaho, nagnegosyo. Ang kadi nga kastoy, titaray ti panagbiaga na sayaat, kastoy dagiti adduma, sabalimet dagiti adduma. Tunggal maysa, adawagas na iti panagbiag. Ngimintun addadan iti pungto, masarakan da, nga amin, ket awan kapaypayan na, iti kamaudyanan, awan sa bali, nga agururay ken kano saan, nga ninaranggas nga patay. Kasla awan pateg ti biag. Ngem adda, dakkel akay papanan di pakastoryaan ti tao, kas naaramid iti panawen ni Adan, aging gana itang aldaw. Dakkel ti kay papanan di pakastoryaan di sangalubungan. Intun tiyempo nga maamuam ti kay papanan di pakastoryaan di sangalubungan, maamuam tumeten ti pateg ti kay papanan ti biag mo. Saan mo nga maamuan ti pateg ti biag mo, no di ka umuna nga amuen ti pateg ti pakasaritaan to'y lubong. Nupay kasta adu dagiti agtalinaed nga ignorante iti daytoy nga banag, agbiagda iti kastoy ken kasjay. Sada matay nga awan namnama. Saan kadi? Adda-anday ti kababalin nga komporme laditan. Kunada basta manganak, agbiaga na sayaat, naragsakak, agenjoy nak aging gaakayat ko, ket kalpasan na diyakon amo. Kasano ti pan nakaamok no anya ti mapasamak kalpasan ti amin? Wen di da amo. Ngarod, tirik nada agbiag dalaeng para iti agdama, kasta ti ammoda. Ngem sa dinno, iti pangsarakam iti ragsak, masarakam iti ayat. Spagarigan, adda agayan ayat. Agin inayat tumunggal may sa kadakwada. Ngem kalpasan ti saan unay nga mabayag, saan nga matalek ti maysa kadakwada. Intun mapasamak dayta, ti ayat da, agpatingga. Patayan da pa'y dagiti bagbagida, dagiti adduma nga pakapasamakan na ti kasta. Apay akas jay, ngamin no awan ayat, awan met pateg ti biag. No mapukaw ti tao ni ayat, mapukaw na met ti ganas ti biag, iso nga agpakamatay. Kastat kapateg ti ayat. Ngem narabawa pa nakaawat ti kasjay. Maadal tayo, manipod iti Biblia, doan niya tinapudno nga ayat. Apaman, amaamuam, tipudno akay papanan ti ayat, maamuam to, ti kayat nga sawen tinapudno unay, apan nakapnek. Talagang awan kay papanan ti biag ti tao dito'y lubong. Basahin tayon ti Biblia, ti libro ni Juan, Kapitulo 12. Juan, Kapitulo 12, iti baro atulag. Juan, Kapitulo 12. Versikulo 24. Juan, Kapitulo 12, versikulo 24. Pudno kunak kada kayo, no tibukel ti trigo saan agtinag iti daga ket matay, isu agtaeng amay maysa, ngem no matay adu abo nga ti ited na. Daytoy ket may panggep ti natural nga linteg. Ti agmulmula, mangalay ti bukel, ket mapan iti talon na. Imula na ti bukel iti daga.
No maimula ti bukel iti daga, agrusing, agsaringit, ken dumakkel. Ti saringit na, mangrugi a dumakkel, ket inton dimmakkel basit, mangrugi nga agbulong, ket iti saan na mabayag, agbungan. Amin dagitoy ket maaramid babaen iti natural laws. Ni Jesus sarsarita na ditoy ti may panggep ti bukel ti trigo nga may tinnag iti daga. No ditoy lamisaan ti pakatinnagan ti bukel ket kasta nalatan saan amatay. Kastamet ti bukel ti trigo saan tomet nga agrusing. Ngem no maimula ti bukel ti trigo iti daga, agrusing, agsaringit, agbulong, ken agbunga ti ado. Saan kadi nga amu tayo dagitoy? Ngem apay nga ibagbagan ni Jesus dagitoy, sarsaritain na ti bagina. Ni Jesus imay ditoy lubong 2,000 atawenen ti napalabas, ngem apay nga imay ditoy lubong. Imay kas bukel nga natinnag manipod langit, isu ti bukel ti biag. Kunatayo nga ni Jesus ket isu ti anak ti Dios. Ngem no kunatayo dayta, kayat nasawen imay akas bukel ti biag. Kas may sa abukel, kas iti may sa abukel ti trigo, mangted ti adu at trigo numatay, ket rumusing tumanen. Ni Jesus kastamet natay kas iti bukel ti trigo, amatay iti daga. Ngem nagungar kadagiti natay. Manipod iti daytoy a kinapudno, daytoy may sa abukel ti trigo, adu ti ited na nga bunga. Adu nga bunga ti ited na kas iti orihinal nga naimula. Dagitoy ket napateg ken importante asasao. Adu dagiti attawo nga agbibiyag ditoy lubong, ket siya sinuman nga makaawat ti kinapudno ni Jesus, mayanak da kas anak ti Dios, mayanak da kas anak ti Dios. Apay nga inbaon ti Dios ni Jesus ditoy lubong, tapno maimula daytoy may sa abukel, ti bugbugtong nga anak ti Dios, tapno ad-adupay ti mayanak, daytoy ti plano ti Dios. Kitain tayo ti sabali pa ya bersikulo iti Biblia, Roma Kapitulo 8, bersikulo 29. Kalpasan ti Juan, sumaruno ti aramid, ken ti libro ti Roma. Roma Kapitulo 8, bersikulo 29. Kapitulo 8, bersikulo 29. Tadagiti na amuan na asigod, pinili na met ida-idi, tapno mayasping da iti ladawan ni anak na, tapno isu agbalin nga inauna, kadagiti ado akakabsat. Ti sarsaritain dito nga bersikulo ket ni Jesus. Ni Jesus isu ti bugbugtong nga anak ti Dios. Ngem ita sa anen. Imay ito'y lubong kas bugbugtong nga anak ti Dios, ngem isu imay kas bukel ti biag. Gapu ti dayta adu dagiti nayanak nga anak ti Dios. Ngarod saanan nga agmaymaysa nga anak ti Dios, ngem nagbalin nga inauna nga anak. Ni Jesus ti inauna nga anak. Ni Jesus ti inauna nga anak. Kitain tayo man daytoy. Anyat kay papanan daytoy nga pakasaritaan. Daytoy ti rason no apay ngin baon ti Dios, ti anak na dito'y lubong, tapno at adupay nga anak ti mayanak, iti pagarian ti Dios. Karod, ti pakasaritaan ti tao, isu ti proseso ti Dios, ti panagado dagiti agbalin nga anak ti Dios. Kita eman tabagim biit. At dabagim a pisikal, saan kadi? Ngem day talasag mo, saan nga isu ti pudno nga bukel nga agbunga. Dagita bagbagiyo, ket may salaeng, nga pagkargaan nga wan nagyan. Addaan kayo amin ti espiritu nga adda dita unegyo. Ngem saan pay nga isu ti agbalin nga pudno nga bunga. Intun mailasin nyo ti kinapudno, ti linteg ti Diyos iti espiritu, ti biag ti anak ti Dios agtrabahon to dita unegyo. Daytoy ti ibagbaga ti Biblia nga pannakayanak a mabalbaliwan. Ijay korya ita
Ti politika ken negosyo, pagsasaritaan da, ti panakayanak manen. Kunada, masapul ti mayanak ang mabalbaliwan. Ngem da ito'y a termino ng rugi iti Biblia. Anyat kayat nga sawen ti mayanak ang mabalbaliwan? No ita ket managbasol ka iti pisikal ka sa saad, ngem mayanak ka iti Dios, mayanak ka ang mabalbaliwan. Daytoy ti tarigagay ti Dios iti tao. Damagik man daytoy. Nayanak kayo kadin kas anak ti Dios? Idi inyanak na kayo ni nanang yo, dayto ti umuna nga panakayanak yo. Ngem masapol amayanak kayo pa'y maminsan. No maiyanak ka manen, agbalin kanto nga anak ti Dios. At dalibrok ditoy, kayat ko nga ipakita, titumunggal may sakada kayo. Ti paulo na daytoy, this is how they were born again. Ti wagas, no kasano nga nayanak da manen. Naaramid daytoy iti Korea, ngem adda kapada na daytoy a libro iti English. Naisurat ditoy dagiti nalatak nga Kristiyano manipud iti history. Ni Martin Luther, ti adda iti muna a kapitulo, dati a padi a Katoliko. Padi, ngem nayanak a nabalbaliwan. Nayanak a nabalbaliwan iti agtawen ti 29. Ti maikadwa isu ni John Calvin, founder ti Presbyterian Church. Ni John Calvin isu ti founder ti Presbyterian Church. Ni Calvin ket masirib nga tao, nagbalin nga pastor iti agtawen ti 12. Na born again iti agtawen ti 24. Agtawen ti 12 iti agpastor, ngem 24 na idi ma-born again. Kastamet ni John Wesley, ti founder ti Methodist Church. 13 atawenan kas pastor, idi ma-born again. Daytoy a libro istoryaen na ti panaka-born again ni John Wesley. Nagbalin nga pastor oray di pay na born again. Pastoren ngem di pay born again. Napanja Amerika kas misyonary ngem idi aglaylayag ti barko ang nagluganan na adda nasabat na a bagyo. Ngem adda grupo ti dayta nga barko nga awan buteng a makita iti rupa da, kalmado da ken agkankantada iti himno. Uray na pigsa ti bagyo ken kaslalumned tilugan da nga barko. Puritan dayto nga grupo nga naawagan da iti Moravians, nasdaaw iti talnada. Uray maysa na pastor, nagbuteng isuna ta amangan no lumned, tinagluganan da nga barko. Kinasao ni Calvin da ito nga grupo, ket maysa tinangdamag kenkwana, no born again isunan. Itipan nakabigla na kunana, wen ket intultuloy na, nga inwarnak ti sao ti Dios, ijay Amerika. Nagyan ijay ti dua nga tawen ngem napaay. Ket naawatan na nga saan pay nga na born again. Idi nagawid intuloy na tinagsukimat no kasano ti ma-born again. Kalpasan ti 13 nga tawen na kas pastor naawatan na ket na born again idi May 24, 1738 iti alas 8:45 ti rabii. Imbaga na pay ti eksaktong oras ito'y surat na. Daytoy panakayanak ang mabalbaliwan ket napateg unay nga banag. Uray siyak, nagpastorak ti sangapulo nga tawen sakbay nga na born again. Kristyanon, dagiti naganak kanyak ket miyembro dati Presbyterian Church. Panglakayan ti amak ti iglesia, ubingak pay makigimgimong akon. Nagadalak iti Presbyterian College of Theology, ket nagbalinak nga pastor, iti agtawenak ti 29. Ngem kabayatan, nga agpaspastorak, nariknak nga da problema iti uneg to'y pusok. Ti problema ket may relasyon,
Iti Matthew Kapitulo 22, nga may nga tao tinapan ken ni Jesus, ket dinamag na no anya ti kadakkelan nga bilin. Ket ni Jesus, simungbat ket kunana ti kastoy, ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin na pusum, ken iti amin na kararwam, ken iti amin nga isip mo, daytoy isu ti umuna, ken ti dakkela bilin, ket ti maikadua isu umasping ken kuana, ayatem ti pada matao akas iti bagim. Idinabasak daytoy kaslasaan ang nalawag, ti kayat na nga sa uwen kanyak, ti ayatem ti Diyos ti amin na puso. Ket gapu tadyak mawatan linabsakon daytoy. Ngem di panangayat ti karuba kas ti bagim, sa bali nga istorya kasunod panangayat ko ti karubak. Ti amak tinungpal na, anasaya at daytoy nga bilin. Ket kabayatan nga ti maengnak, jak nalipatan dayjay. Ti may nga nalamiis nga panawen, addag palpalama, nga imay di balay, ket pinastrek ti amak. Adu nga aldaw nga nangan, kinaturog jag palpalama di balay mi, kastat kinasayaat, ti amak. Idikwan, adamanen may agpalpalamay, ti may nga rabii, ket umay dumawat iti makan, nabayagin daydi. Awanan ka dagito nga panawen. Idilinuktan ti amak ti ruangan, nakita na ti agpalpalamang agpigpigirgir agapoy ti lamiis. Awan adu nga sao, ti amak inikatnan ti jacket na ket inted na di agpalpalama. Dagitoy dagiti ugali ti amak a nakita kabayatan nga di makkelak. Uray jak pay mailasin idi. Mabukbukelan iti uneg ko, dagiti kinainbag, kinasayaat nga kababalin. Kinunak kas jay gayam ti mamati. Kas jay ti aramidem nupudno ang mamati ka, na ikabil da dito'y pusok dagijay. Idi kwan, nagbalin akon nga pastor, ket may sang aldaw, basbasaek ti ayatem ti kaarubam kas ti bagim. Dahito'y nga bersikulo, kas natirag nga banag nga tinugkik na to'y pusok. Kinunak, ay ayatek ka di ti kaarubak kas ti bagik? Masapol nga padasek, saan ka di? Manipo di kayat kumeten nga ited, ti jacket ko kadagiti makasapol. Imay ije balay, ti may isang estudyante nga nagkiddaw, iti taraon. Dinardaras ko ti nangala ti dakkel nga supot, ket kinargak ti bagas, sak inted iti estudyante, ngem awan idi ni misis ko. Idi addan ni baket ko, nakita na nga nakurangan ti bagas. Idi naamuan na, di na kinasarsarita ti 5 aldaw. Kasjay nak nga talaga. Ngem ririribuken nak daytoy konsensyak. Kabayatan nga aglabas dagiti aldaw. Kastoy kadi ti panangayat ti karubam kas ti bagim. Uray kasanot aramidek. Kasladyak kabailan nga ayaten ti kaarubak kas ti bagik. Kinidikwan doktalak ti bagik managin sising petak gayam. Nupang lakayan naklaeng lang kuma sa anak ko mga maseknan. Ngim uray jak kabailan nga ayaten ti karubak kas ti bagik. Kaskas di ngay kaskasabak kinisursurok may papan iti ayat. Daytat na nga ramid, nga managin sising petak. Ket kun kunak iti bagik, apay nga adabiyag ko nga managin ko kuna. Tapno maadaanak ti kwarta, dayta ti gapuna. Nagsao ak ti ulbod, tapno ikandak ti kwarta. Ibagak nga aramiden dagiti at tao, ti jak kabailan nga aramiden. Adda kadipay nakarkarong ti dayta. Tunggal bigat, agsangsangitak nga agkarkararag. Kastamet, nga awan ti aldaw nga lumabas, nga jak agkararag nga agsangsangit. Kada bigat nga agsangsangit ak nga agkarkararag, ngem jak nasarakan ti sungbat. Aginggang makarak iti sabaling iglesia. Di dayta nga panawen na bangon kon, ti reputasyon ko kas may nga pastor. Oh, naglaing ni pastor kon. Kuna dagiti tao, uray daytoy, ket nalawag nga pamasablog ken panagin ko kunalaeng. May sangal daw, adadakkel nga iglesia, nga nangayab kanyak, tapnon agbalinak nga pastor da. Sakbay nga awaten dak, kayat da nga dinggen, ti sampol nga sermon ko. In sermon ko, ti kastoy, may saak amabaybayadan. Agtrabaho ak, tapnon agsweldo ak, isong aramidek, tingget ka bailak, amang pasaya at ti trabahok. Kastoy ti sermon ko, ket nakapasaak. Binasak ti World of Ideas Magazine, tinamaan ti maysang artikulo to'y pusok. Dayta nga artikulo ket insurat ni Sok Hun Ham.
Kunana, ti hostes ilako na ti bagina tapno adda pagbiag na. Ti maestro aglako ti adal tapno adda pagbiag na. Kitimet pastor aglako ti moral tapno adda pagbiag na. Anyat nagdudumaan da. Idinabasak da ito'y sa anak-anak katurog nga nagpatnag. Naawatak nga narugrugitak, ngem ti babae nga ilaklako na ti dayaw na. Ti hostes, nalawag ama nagbasol, nababa ti panangkita da kenkwana, uray uyawenda, ngamin pagbibiyagan na. Ngem siyak ngay nga pastor, no nagbarong akon, mapanag iti likodan di pulpito, kasla akon la anghel nga gapo di langit. Anghel ti panagkunan, dagiti tao kaniyak. Dagiti sauk, kasla dalalana nga agayos, iti bibig ko. Ngem no sukimaton nyo to'y pusok, makita yo, nga kapadpadak da di babae nga aglaklako ti dayaw, ti karugit. Apaya kasta. Awan pa'y tinakaw ko ngem no adda makitak a kwarta, kayat ko nga alaen, agom, ti adda kanyak. Awan pa'y matket di, ti inaramid ko nga dakes, ngem no makakita ak tinapintas nga balasang, sabali ti mariknak. Adda ka din na kay dumaak. No agsermon akon iti Domingo, kasla pukpukawan na kon ti Diyos, managin si singpet, awan babain mo. Sa nga pulo nga tawen, nga inararamid ko dagijay nga banbanag, ririribukin na ti konsensyak, ket kuna na pastor nga mabaybayadan, managin si singpet nga pastor. Sa nga pulo nga tawtawen nga nagbibiyagak, ti kastoy nga aramid. Idi kuan kaslasaan kon akabailan. Ket kinunak iti bagik. Matayak lakuman. Mariribuk nga talaga ti konsensyak, matormentoak gapu ti ladingit ko na ikat pa yan ti ganas ko nga agbiag. May isang arabiin nagpatpatnag nga nakilaban na iti Diyos. Apo, ape nga pinagbalinak nga pastor. Diyakon kabailan pa'y dayto, ipangaasim, ikanak ti sabali nga trabaho. Ngem no naordainan kan, kas kala imawat iti may nga responsibilidad nga kabayatan nga si bibiyag ka, ket dayta ti trabahom. Kasla sa anakon nga makarwar iti problema. Ngem iti 1961, ti November 18, ti biyag ko ket nabalbaliwan. Sabado idi, agbasbasak iti Biblia, ta isagsaganak ti sermon ko para iti sumaganad nga bigat. Kabayatan nga agbasbasaak, naawatak latan, ti kayat na nga sawen, ti maysa nga bersikulo, iti Biblia. Iti dayta nga kanito, amin dagiti siya nagsagabak, iti napaot nga panawen, awanen, pimanaw da aminen. Iti dayta akan nito, nagburayok ti kaungan ti pusok ti panagyaman. Saan kon nga naituloy ti sermon ko, awanen di sabali, nga inaramid ko no saan nga tinagyamyaman, akan kanayon latan iti Dios. Nangirugi ak ti maysa nga kanta. Nangrugiak nga nagkanta iti alas 2 iti malem, aging gana iti rabii, nagkankanta aklatan, nagkankanta. Kinantak ti kanta nga napauluan, everything has changed since my sins were forgiven. Intuloy ko ti nagkankanta, ket imay ti balasang ko ket kunana, Papa, Papa, agtal na ka, mabagbagtit ka din. Tiyak amo no mauawanan ti panunot, wenno bakasi ka. Ngem sigurado ak nga may saka data. Adu nga tattao ti kasla mauawanan, iti panunot ngamin tinalikodan da ti Diyos. Amin nga tattao dito'y lubong, ket insarang da, tilikod da iti Diyos. Masapul unay, nga agsardeng ka nga sumursuro ti dati nga lubong, ket agsubli ka iti Diyos. Dayta ti kapadasak, ti pannakayanak ko anabalbaliwan. Awan makastrek iti pagarian ti Diyos, no saan kang mabaliwan nga mayanak. Lukibenta iti Biblia tayo,
iti Roma Kapitulo 5. Roma Kapitulo 5, iti baro nga tulag. Roma Kapitulo 5, versikulo 5, agigiddan tayo nga mangbasa. Ket ti inanama saan apakaibabainan, tati ayat ti Dios na iparukpok kadagiti puspuso tayo, gapu ti Espiritu Santo ang naited kada tayo. Kunana, ti ayat ti Dios na iparukpok kadagiti puspuso tayo. Kunana, kadagiti puspuso tayo. Kasano, babaen ti Espiritu Santo. Intun umay ti Espiritu Santo kada tayo, maamuan tayo nito ti ayat ti Dios. Ti biag ti tao, ket maysa nga ayat nga agdaldalyasat. Dagiti ubing nga babasit, ni nanang dalaeng, ti kaykayat da. Awan sabalin ni nanang dalaeng. Uray numapan ni nanang dayjaban nyo, sumursurot dang igigamanda ti paldana, akan kanayon. Ngim into nagbasan, mabingayen ti ayat na, mapanan ka dagiti gayem na, kininanang na. No aggapo di eskwela, ayaban na ni mama na, ket kuna na mami, no adda ni mamang na, awanen problema na, pumanawen, mapanen agay ayam ka dagiti gayem na. Ngim no awan ni mama na, ken saan nga sumungbat no pagunyan na, pigpigsaan na titimik na, ket kuna na mami, no saan lat na nga sumungbat, pigpigsaan naman na mami, nasakit tirik na, no saan nga sumungbat ni mamang na. Ngim no addan iti high school, sabalin nga istorya dayta. Dagiti latan gagayem na, ti kaykayat na, ni mama na, kasla arkos latan. Suporter nga taga-iyawat latan ti kwarta. Ngim kadagiti gagayem na, ore rabiin, saan na nga masinaan ida. Kastat pateg dagiti gagayem na. Kadagito'y apanawen, napartak unay ti panagmature dangem ti dati. Maararamid mit daytoy kadagiti adda iti middle school. Dagiti estudyante ti high school mangrugin nga sabali ti turungenen dagiti matada. Kasdi ti panangkita da, kadagiti opposite sex. Dagiti lalaki, aginteresdan kadagiti babae. Kastamat dagiti babae, aginteres dameten kadagiti lalaki. Kalpasan na agasawa. No agdinan ti dua nga tao, kas agasawa, ti ayat agbunga. Ngem di agbayag, ti relasyon da nga agasawa ket maradael, wenno aglamiis, wenno lumakay ken bumaket da. Matakwatan dala ingenen nga ti klase na daytoy nga ayat, ket saan nga perfecto. Ti ayat, ang masapul ti tao, ket nangat-ngato nga kasasaad. Ti ayat ang masapul ti tao, isu ti ayat nga adda iti nagbaitan ti Dios ken ti tao. Daytoy ket perfect love gapu ta aggapu iti Dios. Kunana ditoy, ket ti inanama saan apakaibabainan, ta ti ayat ti Dios na iparukpok kadagiti puspuso tayo gapu iti Espiritu Santo a naited kada tayo. Apaman nga mailasin mo daytoy nga ayat ti Dios ken ka, awan pangipadisam ta aggapu iti Dios. Kastoy ti agbalin nga anak ti Dios. Kadwa na kan ti Dios iti ayat na. Daytoy ti makagapu, no apay nga ti Dios pinaraswana toy lubong. Dagiti tattao nga makailasin ti ayat ti Dios, isuda ti makastrek iti agnanayon nga lubong ti ayat. Napateg daytoy. Saan tayo ngagbiag, kalpasan na matay tayo latan. Agbiag tayo dito'y lubong, tapno makastrek tayo ti agnanayon nga lubong ni ayat. Ti agnanayon na pintas ken perfecto nga lubong ni ayat, ket para kadagiti agbibiyag dito'y lubong, akas kada tayo. Isu na laeng, ta saan ka nga makastrek ijay, no di ka maborn again, ken di mo mailasin ti ayat ti Dios ken ka.
Natay ti inak idi 12 ti tawen ko. Idi awanin ti inak kasla nariknak nga dakawaw iti pusok. Ti mangmangted kanyak ti ayat ket napukaw. Ti puso ti simbolo ti ayat. Ngem awan ayat idi dito'y pusok. Ti biyag ko idi ket naliday ken nariribok. Ura ita nga may saakon nga nataingan, kailiw ko paylaeng ti inak, ket kanayon ang malaglagip ko, ken kayat ko ang makita ko mamanen. Ngem idi nailasin ko ti ayat ti Dios, napukaw ti liday ko. Wen, isu daytoy tinaan-anay nga ayat ti Dios, nga birbiruken dagiti tattao kabayatan nga sibibiyagda. Ti tao ket kaskas di nga agbirbiro, ngem apaman nga sumardeng, ket mailasin na, ti kinapudno ken mailasin na ti ayat ti Dios, maaddaan to ti talna, ken agbiag to nga siraragsak. Apaman nga naawatak ti kinapudno, imay dagiti parikot. Nagsagabaak ti kastaunay ngem jak pulos nagbabawi. Nanipod na ilasin ko ti ayat ti Dios, imbingay kumeten kadagiti sabsabali. Ket agingga ita siraragsakak ngagserserbi iti Dios. Ita basahin tayo ti muna nga Pedro kapitulo 1. Umuna nga Pedro kapitulo 1. Muna nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 22 ken 23. Agigiddan tayo nga mangbasa. Idinto aginuguran na dagiti kararwayo iti kinatulnogyo iti pudno, a maipaay iti ayat apudno dagiti kakabsat, agayan ayat kayo iti nasged, abuyogen tinadalos a puso, anabaliwan kayo anayanak, saan nga iti bukel nga agrupsa, nudiket iti saan nga agrupsa, agapu iti sao ti Dios, iso nga agbiag ken agtaeng. Iti versikulo 22, saritain na may papan iti panagtulnog iti kinapudno. Iti natibker nga termino, mailasin na ti kinapudno. Saritaan na ditoy, ti pannakadalos ti kararwam, babaen iti pannakaawat mo iti kinapudno. Ti pannakadalos ti kararwa, wenno ti espiritu ket isut pannakawaya-waya, ti konsensya. Ti konsensya isut espiritu ngagtrabaho iti taunegyo. Ti konsensyam, anabannog, waya-wayaam. At inaramid ko nga libro na paulwan Conscience Freed. Sa kantulan na ragsak, intun nawayawayaanin ta konsensyam. Intun maaramid dayta, ama ipaay iti ayat apudno dagiti kakabsat. Maaramid to ti, agayan ayat kayo itinasged, abuyogen tinadalos a puso. Intun mapasamak dayta, maawatam do ti pudno nga ayat, nga adda kadagiti nayanak anabalbaliwan. Saan nga linalasag nga ayat daytoy? Basaen tayo ti versikulo 23 manen. Anabaliwan kayo anayanak, saan nga iti bukel nga agrupsa, no diket iti saan nga agrupsa. Agapo iti sao ti Dios, isu nga agbiag ken agtaeng. Ti Biblia ko na masapulyo ti mabon again, ngem kasano? Ditoy saritain na ti agrupsa ken saan nga agrupsa nga bukel. Impakitag itay no kasano nga ni Jesus isu ti bukel. Dahito nga bersikulo imbagana nga agpareho ti bukel nga agrupsa ken ti saan nga agrupsa. Ti bukel adi agrupsa isu ti agnanayon a sao ti Dios. Ti sao ti Dios isu ti bukel iti puso. Bukel nga adda iti puso. Anyamet ti bukel nga agrupsa. Saan nga sao ti Dios lagitoy no diket sao dagiti tattao. Dagiti adal ti tao, teoryana, relihiyon na, ken dagiti banag nga da iti ulo na, isuda ti agrupsa, gapo ti tao mismo ket agrupsa.
Saan nga maborn again ti tao babaen ti sao ti tao metlaeng. Dagiti lang sao ti Dios ti makapaborn again ti tao. Apaman nga mailasin ti tao ti kinapudno ti sao ti Dios, mayanak to ang mabalbaliwan. Basahin to iti Juan Kapitulo 3, versikulo 1, aging gana iti versikulo 5. Ket adda idi may sa atao kadagiti Fariseo a managan Nicodemo, pangulwen dagiti Hudyo. Daytoy imay ken Jesus iti rabii ket kinunana ken kuana, manursuro amumi a maysa ka a manursuro a naggapu iti Dios. Taawan ti makabalin a mga ramid kadagitoy a pagilasinan nga aramiden no awan ti Dios ken kuana. Simungbat ni Jesus ket kinunana ken kuana, pudno ko nagken ka, no ti maysa a tao saan amayanak amabaliwan, saan na amabalin a kitaen ti pagarian ti Dios. Kuna ken kuana ni Nicodemo, kasano ti pannakabalin ti tao amayanak idinto alakayen, mabalin na aya ti sumrek manen iti aanakan ni inana ken mayanak. Simungbat ni Jesus, pudno ko nagken ka, no ti maysa saan amayanak iti danom ken iti espiritu, saan na amabalin ti sumrek iti pagarian ti Dios. Daytoy tao ngagnagan ti Nicodemo ket pangulo dagiti Hudyo kadagiti a panawen. Kaming ti konseho ang nangaramid ken kuana akapada dagiti kongresista tayo. Nupay adu kadagiti Hudyo ti di mamati ken ni Jesus, ni Nicodemo pinati na ni Jesus iti uneg ti puso na. Pinati na ni Jesus nga naggapu iti Dios, isu nga sinarak na ni Jesus iti tenga ti rabii nga awan ti makakita wenno makailasin ken kuana, ket inpudno na nga isu mamati. Ngem kuna ni Jesus ken ni Nicodemo ti pammatim saan nga umdas. No saan nga mabon again ti tao di na makita ti pagarian ti Dios. Kuna ni Jesus saan nga umdas nga ammom nga manursuro ak. Masapol nga mayanak ka ang mabalbaliwan, nasdaaw ni Nicodemo iti daytoy. Edukado nga tao isuna, ngem di na maawatan ti kayat na nga sa uwen ti maborn again. So nga kunana, anyat kayat mo nga sa uwen. Kasano ko mga sumrek manen ti tao di tiyan ni nana ket sa mayanak manen. Mamindua nga mayanak. Ti kayat nga sa uwen, ti born again. Basahin tayo iti versikulo 5. Simungbat ni Jesus, pudno ko nakken ka, no ti maysa saan amayanak iti danom ken iti espiritu, saan na amabalin ti sumrek iti pagarian ti Dios. Jak paylaeng ilawlawag, ti kayat na nga sa uwen dayto danom ken espiritu, ngem kabayatan na ngagdengdengig kayo, maawatan niyon to, ti kayat nga sa uwen dagitoy. Apaman nga mailasin mo, ti kinapudno, ti Espiritu Santo, umayto kada kayo. No umayen ti Espiritu Santo, ma-born again kayo. Ng masapul nga maawatan niyo, nga adu nga tao ket di daam mo, no kasano nga awatan da ti Espiritu Santo. Masapul unay, nga awaten niyo nga nalawag ti Espiritu Santo. Binasa tayo itay iti Roma, ti ayat ti Dios na iparukpok kadagiti puspuso tayo, gapu iti Espiritu Santo ang naited kada tayo. Kasamot mangawat ti Espiritu Santo. Adu nga iglesia, ije Korea, amok nga oray dito'y Pilipinas, nga saan da nga ammo, no kasano ti mangawat nga talaga ti Espiritu Santo. Adda istorya ek kada kayo. Iti probinsya ti Gyeongsan, ije Korea, adda may sa abantay anawagan yung mon. Nabiitak pa'y a pastor idi ang nakadistino iti may nga iglesia. Dagiti membro, imbagada ti plano da amapan iti balay a pagkararagan iti bantay yung mon. Inadal ko anin bag ti plano da, ket gaputa siyak ti nakaitalkan ti na espirituan akasaad dagito at tao, napanak saan atapno agdilawak iti prayer house ti yung mon, no diket agobserbar. Naturugag iti dormitoryo da, ket bimangonak anasapa iti bigat. Kalpasan na, ada simrek iti siledmi, agtawen iti 4 Apollo siguro, napan iti kakwartwak, ket kunanang igaman na ti ima na, ket inigaman na akastoy. Kalpasan na kunana,
adda mariknam, awan Apolos, kunanamet. Nakaskas daaw. Marikriknak arumrumor ti Espiritu Santo kanyak. Ti Espiritu Santo, ket rumrumor kanyak nga madamao. Apay, awan mariknam Apolos? Awan, ti masapul nga riknaen. Superstition ti kasjay. Saan nakasjay, ti mangawat ti Espiritu Santo. At dapay sa bali nga ibagbagada nga panangawat ti Espiritu Santo. Agkankantada ken agpalpalakpakda. Nirer may gadto di, nirer may gadto di. Ket may sa nga oras siguro, nga ulit-ulitin da dayta nga kanta. Ket iti uneg kano ti puso da, mariknada kano ti ragsak. Malipatan da ti lubong da iti ruar, ket iti laeng bukod dan abagi ti nakaiturungan ti atensyon da, nga patsyenda nga adda marikna kano ti bagi ken kararwada. Kasjay ti araramiden da, ijay simbaan da. Apaman nga malpasdang agkankanta, mangrugidan nga agkararag iti napipigsa. Iti pa nagkakararag da, nakaringringgur da nga agkararag. Kas dalaunay ti adu nga tukak, kokak, ket agtultuloy da aginggana nga kasladi da kayaten ti agsardeng. Ket ti tao nga dati sango, dabugan na mo ti pulpito, day tamit di pagilasinan kadagiti tao nga da ijay likod, nga mapandan kadagiti madama nga agkarkararag iti napalalo unay, ket ipated da ti ima da kadagiti ulo da nga isumit ti pakabiglaan da. No mapasamak da ijay, ti dara agpangato ket bumara ti intero nga bagi. Kunada nga kastoy kano, ti panangawat ti Espiritu. Ngem saan? Saan akasjay? Kamali adakkel dayjay. Numaawatam ti kinapudno, ti Espiritu Santo sumrekton ken ka. Umay babaen ti sao ti Dios. Saan nyo kadi nga patyen? Lukibento iti sabali nga paset ti Biblia. Ti libro ni Juan, kapitulo 6. Juan, kapitulo 6, versikulo 63. Juan, kapitulo 6, versikulo 63. Agigiddan tayo nga agbasa. Ti Espiritu ti mangted iti biag, ti lasag awan ti maited na, dagiti sao nga insaok kada kayo, Espiritu da ken biag. Anyat kahit na nga sa ti kunana ditoy nga mangted iti biag. Napateg da ito'y nga maawatan niyo. Sakbay nga mabon again ti tao, ti Espiritu na ket natay. Ngem di na kayat nga sawen nga awan ti Espiritu na. Ti patay ket pan nakaisina. Isu nga ti kayat na nga sawen, tinatay nga Espiritu ket naisina, iti Dios, gapu iti kinamanagbasol na. Ni patay ti laped, nga adday ti nagbaitan ti tao, ken iti Dios. Ngem saan nga ammo ti tao, dayta nga kasasaad na. Saan nga agpaiso ti ammuda nga matay da ket awanen. Daytoy ti Dios, ket daytoy met ti tao. Masapul nga adalin niya ti biag, iti nagbaitan ti Dios ken ti tao. Ngem ti basol simrek, ket tilin niya ti biag, napugsat. Daytoy ni patay. No saan nga masolbar ti problema ti basol mo, ti espiritum ket natay. Isu nga daytoy tao ditoy ket natay. Daytoy nga tao ket natay. Siya sino nga rod ti mangbiag iti natay nga espiritu na? Dito'y versikulo 63 kunana. Ti espiritu ti mangted iti biag. Ti lasag awan ti maited na. Anyat ket na nga saun daytoy ti lasag awan maited na. Ti timek ti lasag saan na nga mabalin nga ikan ti biag. Ti espiritu ti tao. Kas ti kinunak itay, ti sao ti tao, ket saan nga makapabiyag. Kasano nga rod nga agbiag, tinatay nga espiritu ti tao.
Kunana ditoy, dagiti sao nga insaok kada kayo, ket espiritu da, ken biag. Dagiti sao ni Jesus, ket espiritu da. No awatem dagiti sao ni Jesus, awatem ti espiritu. Dayta ket biag. No di mo awaten ti sao ti Dios, di mo met maawat ti Espiritu Santo. Juan Kapitulo 10. Juan Kapitulo 10, versikulo 35. Juan Kapitulo 10, versikulo 35. Versikulo 35. Nuninagan na ida ti Diyos, dagiti nakaisawan ti sao ti Diyos, ket ti surat saan na mabalin a paglibakan. Kita nyo daytoy, naisal sa lumina daytoy. Kunana, ti surat saan na mabalin a paglibakan. Kitain tayo ti versikulo 34. Ni Jesus simungbat kadakwada, saan aya nga da na isurat iti lintegyo, siyak kinunak, da kayo di Diyos kayo, nuninagan na ida ti Diyos dagiti nakaisawan ti sao ti Diyos, ket ti surat saan a mabalin a paglibakan. No ti sao ti Diyos ket mapan ti tao, agbalin dayta a Diyos. Oh, dayta nga tao, agbalin nga Diyos. Iti napalabas, nangeg tayo dagiti New Age movement. Adot ar-aramiden dayto nga grupo. Kas kumay iti psychotherapy, naturalism, pantheism, polytheism, kinda dumapay. Adung agtutubo ti kadwada nga ad headset ti lapayag da, ket kumkumpasan da ti mangmangeg da. Dayto nga grupo ket kasla nasayaat, ken natalged. Ngem adda nalimed ken nakaamamak, nga plano, ken panggepda. Kunada nga ti tao, ket Diyos kanumet. Adda kano Diyos iti uneg na, ken amin nga adda iti lubong. Dayto nga movement, ang lukuyen da dagiti tao, nga mamati iti dayto impersonal nga Diyos, ket no makipagmaymaysadan iti dayto nga Diyos, maadaan da kano iti sirib, bileg, ken adu apan nakaawat. Kunada nga adda kano nga talagan, dayto iti uneg ti tao, ken isuro da no kasano nga aramaten. Napiggad dayto ita apaman, nga panunutin di tao nga isuket Diyos, dinan masapul ti maisalakan, ken dinan masapul ni Jesus. Nalawag nga rod nga maawatan tayo, nga aramid ni Satanas daytoy. Ti talaga nga tarigagay, daytoy nga movement, ket lapdan na ti tao nga mamati ken ni Jesus, iti Dios ken di pan nakaisalakan. Addadan kadagiti na dumaduma nga luglugar, ngem madadael danto. So amin nga banbanag, ket ar-aramiden daytoy nga movement, dengdenggen dapay, ti boses, ti dakes nga espiritu. No saan tayo, nga naanad na laka tayo laeng, nga maguyod iti daytoy nga aramid. Ti henerasyon dagiti agtutubo, ket matmatnagdan, iti kinadakes. Adda kadi namnama dagiti agtutubo tayo iti masakbayan? Adda kadi? Ngimanya ti kahit nga saon daytoy, nuninagan na ida iti di Diyos dagiti nakaisawan ti sao ti Diyos. Ti Diyos ditoy ket saan nga ti Diyos ti New Age movement? No diket anak ida ti Diyos. No mailasin mo ti kinapudno iti sao ti Diyos, mayanak ka mabalbaliwan ket agbalin ka nga anak ti Diyos. Ti wagas ti maborn again kas anak ti Diyos, isu ti panangawat mo ti kinapudno ti sao ti Diyos. Lukiben tayo ti Matthew, Kapitulo 13. Mangrugi tayo ti versikulo 18. Agigiddan tayo nga mangbasa.
Denggen nyo nga rod ti pangarig ti agmulmula. Nuuray siya sino ang makangeg ti sao ang may papan iti pagarian, ket di na maawatan umay ti dakes, ket paruten na tinaimula iti puso na, daytoy tinaimula iti dinna ti dalan. Ket tinaimula kadag iti kabatuan, iso daytoy ti makangeg ti sao, ket dagos nga awatan na asiraragsak, ngem saan ang nakaramot, ket di agbayag, ket no umay ti rigat, wenno ti panakadadanes, gapu iti sao, dagos ang maitibkol. Ket tinaimula iti kasisiitan, iso dayto iti dumngeg iti sao, ngem ti agawa ito'y alubong, ken ti panangalilaw dagiti kinabaknang, lepesenda ti sao, ket saan ang makapagbunga. Ngem tinaimula iti nasayat adaga, iso dayto iti dumngeg iti sao, ket maawatan na iso amang ted ti bunga, ket agbunga, dagiti adduma sag sangagasot, ket dagiti adduma sag dinaymapulo, ket dagiti adduma sag 30. Ni Jesus sinarita na dito iti pangarig ti agmulmula. Anya ti bukel. Ti bukel isu ti sao ti Dios. Tinailangitan nga sao isu ti bukel nga naimula dito'y daga tapnon dagiti a tao agbunga da. Ngem adda upat a klase ti daga ditoy. Umuna ti daga nga adda iti igid ti dalan. Daytoy nga daga, isu ti daga nga payat-payatan dagiti at tao, aging gana nga agbalin daytoy anatangken. Isu na dagitoy dagiti at tao nga pinatangken ti doktrina ken adal iti relihiyon. Isu da pay dagitoy dagitay mamati ken ni Jesus, iti wagas ti relihiyon. Uray pay awatan dati sa ti Diyos saan nga sumrek iti puso da. Dagiti bilit nga nangan ti bukel ket ti diablo. Versikulo 19, nuuray siya sino ang makangeg ti sao ang may papan iti pagarian, ket di na maawatan, umay ti dakes, ket paruten na tinaimula iti puso na, daytoy tinaimula iti dinna ti dalan. Ket tinaimula kadag iti kabatuan, iso daytoy ti makangeg ti sao, ket dagos nga awaten na asiraragsak, ngem saan ang nakaramot. Dagitoy dagiti at tao ang narabaw, ti puso da, ket dagos nga awaten na, ti sao amang ngeg na, ngem madamdama, awan gayam pateg na. Kasla ko maita, nasaya at met ti panagdengeg mo idingim, kasla awan meten ti pateg na. Nariknam nga mayat met ti panagdengeg mo, idi. Narabaw ta pusom, akas iti kabatuan. Sabali nga sao, ti dagari ta pusom narabaw. Versikulo 22, ket tinaimula iti kasisiitan, iso dayto ti dumngeg iti sao, ngem ti agawa ito ay lubong ken ti panangalilaw dagiti kinabaknang, lepesenda ti sao, ket saan ang makapagbunga. Daduma nga tattao no makangeg da ti agsasao may papan iti Biblia, ket interesado ken naragsak da nga dumngeg. Ngem saan da nga makapagbunga gapu iti pirak ken iti riribok nga adda kadakwada. Iti punkto dayto nga pangarig isu ti bukel nga nagdisso iti nasayaat nga daga. Dayto isu dati naawatan na tinangeg na. No maawatam ti sao ti Dios ti Espiritu Santo, umayken ka. Trabaho ti Espiritu Santo ti mangipakaawat ken ka, ti kinapudno ti sao ti Dios. Dayta ti kayat na nga sawen, ti mayanak a mabalbaliwan. Basain tayo manen ti Biblia tayo. Iti Santiago Kapitulo 1. Santiago Kapitulo 1, versikulo 18. Agigiddan tayo nga mangbasa. Itinaknakem na metlaeng isu pinataod na tayo gapu iti sao ti kinapudno, tapno datay kuma ti may sa akita dagiti umuna abung bunga kadagiti parasuana. Kitain tayo ti kunana detoy. Kinapudno na, at daan tayo amin ti dua a kinatao. Umuna, pinarsuana ka ti Dios, inyanak na ka ni nanang mo, ket pinormana ka ti Dios. Dagiti amin nga paraswa, at danang paraswa kadakwada, na paraswa ka. Binukel na ka ti Dios.
Basahin tayo manen. Itinaknakem na metlaeng isu pinataod na tayo gapu iti sao ti kinapudno tapno da tayo kumati may sa akita dagiti umuna abong bunga kadagiti parsuana. Ti maikadwa isu ti tao nga nayanak iti Dios nga adda iti uneg ti tao. Duma ti pinarso ti Dios ken ti inyanak ti Dios. Ni Adan pinarso ti Dios saan nga nayanak iti Dios. Isungan ni Adan, idi adda pa lang iji Eden, saan nga maikari nga mapandya langit, gaputa na paraswalaeng isuna. Ngem uray siya sinuman, nga mangawat ti kinapudno ti sao ti Dios, mayanak, kas anak ti Dios. Kastat, kinapateg ti panangawat ti sao ti Dios. Dayta tiga po na nga masapol nga adalan tayo ti sao ti Dios akas lakadaytoy. Awan makaamuno anya nga bersikulo, wano intun ano nga maawatam ti kinapudno. No awatem ti kinapudno iti sao ti Dios, awatem ti biag ti Dios, mayanak ka kas anak ti Dios. Awatem tumitten ti ayat ti Dios. Pan nakaisalakan, pan nakayanak ang mabalbaliwan, pan nangamuti pudno, may sa amin dagitoy ti kayat na nga sa uwen. May sa ti kayat na nga sa uwen. Basahin tayo ti Juan Kapitulo 1. Juan Kapitulo 1, versikulo 12 ken 13. Agigidan tayo nga mangbasa. Ngem kadagiti amin nga imawat ken kuana, inikkan na ida ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios, kadigijay amamati itinagan na. Nga saan nga agtaod iti dara, wenno itinakem ti lasag, wenno itinakem ti lalaki, no diket na yanakda iti Dios. Ibaga na ditoy ti panakayanak iti Dios. Ngem kasano ti mayanak iti Dios. Iti versikulo 13 kunana, saan nga agtaod iti dara wenno itinakem ti lasag wenno itinakem ti lalaki no diket na yanakda iti Dios. Ngem siya sinuda dagiti anak ti Dios. Versikulo 12 kunana, ngem kadagiti amin nga imawat ken kuana, inikkan na ida ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios, kadagijay amamati itinagan na. Adda napateg unay nga banag nga kayat kong ilalawag kada kayo. Adut agkun ko na, nga awatem ni Jesus tapnon mayanak ka amabalbaliwan. Masapul tinaannad apan nakaawat, iti daytoy. Ngamin adut mamati nga mayanak da kano nga mabalbaliwan no adda personal nga desisyon dati panangawat da ken ni Jesus akas mangisalakan ken manubot da. Uray pa'y inaramid mo dayta, di na kayat nga sawen nga naawat mon. Ti desisyon aggapo kanyak, ngem ti panakaisalakan aggapo iti Dios, han nakayat nga sawen nga addan ni Kristo kanyak. Agpaiso nga masapol nga awaten tayo ngem intun anot panangawat mo. Intun maawatam ti kinapudno dagiti sasauna. Iti Galacia Kapitulo 3, ibaga na kada tayo, ti pamati ana iparangarang. Ti pamati may parangarang, intun maawatam ti kinapudno kadagiti sasao ti Dios. No addaken kan dayto nga pamati, inawat mon ni Jesus. Ti Espiritu Santo tinangawis ken kuana nga sumrek di tapusom. Daytoy ti pamati nga mangyegken ka ti pannakaisalakan. Napiggad no bukod mo nga panunot, ken maibasar iti personal nga desisyon mo. Ken no idesisyonam ni Jesus. Ti kasta nga desisyon di na kayat nga sawen nga addan ni Jesus di tapusom. Saan nga imposible ti sisirek ni Jesus di tapusom no awatem ti kinapudno dagiti sauna. Aduti na idalan ti kasta nga pamati, nga indesisyonan da ni Kristo, nga masapul nga mayanak tayo iti Dios, sa angket nga iti personal nga desisyon.